Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tana naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Vice Mayor Ruding Gonzales and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Reverend Father Teodoro Valencia, Catherine Zoe Mendoza. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Christian Roque. For the successful board exam, Jomer Katikbak. Para king kapaldanan da ri Angel Fajardo, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Maria Teresa Sampang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedy, Monsignor Aquilino, Magna, Charles, Adela, Father Lorenzo, Father Marcelino, Monsignor Vicente, Russell, Leonardo death anniversary, Rosita death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. Mayap a abak kekayu pu. Anting mikakapatad, bakanta bebet tayang apagmasusyan iting banal a kapagmasusyan king Eukaristia, aminan ta la pa't pagsisian ding kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang migkalub king Espiritu at minye kabiasnan kang San Esteban, Ginu pakalulu. Ikang kikilus at magligtas a parating atyu siping mi, Kristo pakalulu. Ikang mipmung katuliran at katapatan, Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, balikdan mu kaming mitmung lugud. Kakabus mu kami at gagawan anak mu kang Kristo. Pagkaluban mu ke sanang tune kalayan at idala mu kami king manang pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King panaun a ita, kabang susulung ing pangarakal da ring alagad, ding Helenista a Judiung tubu karing aliwang bansa at ding Judiung tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista king milaktawan la king aldo pamagrasyun karing pondu ring baybaying mebalu busal da. Inya ring 12, inaus da lang mipulung ding sabla-sablang alagad at ngara karela, E matulid king pabustan mi ing pangapanaral na ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli na niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu at kitmuan king Espiritu Santo at kabiasnan. At ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Katula da ring sabla ing mungkahi ra ding apostol. Inya pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Espiritu Santo. Kambe na, pinili da ra naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia, at ing metung a paganong mekomberti king relihiyon ding Judio. Linapit da la ring pitu katau karing apostol. Kaybat dang menalangin ding apostol, inarapan da la reting pitu. Timpakanan da la buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat ning amanu na ning Dios. Merakal na lang merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Amanu ning Ginu. O Ginu, ing kekang lugud kekami mu sa ipakit, anti ning keka ke manalig. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu, ikong makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie, kambe ning lira, Ginu kekayu yang purian, kambe ning gitara, panigtigan ye. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at katapatan, yatu keya yang kakatmuan, king keyang ganaka. Dapot ing Ginu ingatan na la,